Hier sind wir wieder, meine Damen und Herren. Wir sind hier bei unserem Freund, dem Sprinter. Jawohl, das, meine Damen und Herren, ist die Challenge, die wir machen müssen, damit wir noch das letzte Short-Fragment kriegen. Und ja, wir probieren es einfach. Hallöchen. Ui, Nimpelbock. Ja, um Himmels Willen. Wir probieren es. 3 Runden. Hat er jetzt gerade Hallo gesagt? Ah, na gut. Wir kennen es ja. Wir probieren es, meine Damen und Herren. Ich werde auf jeden Fall fehlen. Das weiß ich. 3, 2, 1. 3, 2, 1 und los. Schnell, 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 schnell. Hopp, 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 hopp. Ui, ui, ui. Ja. Komm, nein. Ah, das... Hä? Wieso funktioniert der nicht? Alter. Naja, gut. Ah. Ja, ich weiß. Und ich kann nicht schneller. Ja, ich weiß. Ja, ich komm schon. Komm schon, Alter. Es klappt nicht immer. Schaffe ich es noch irgendwie? Komm schon. Na, vergiss es. Kaum. Komm, komm, Trick schon, Alter. Ja, vergiss es. Ich werde das mehrfach challengen müssen. Das ist jetzt schon klar. Ja, knapp. Okay, also. Leider nein. Oh, was war mit der Zeit los? Nochmals. Aber dieses Mal... Don't let defeat wait on you, Nimblebuck. Simply step to the challenge. Let us soar swift together again. Okay, also, ich probiere es nochmals. Ja, und ich zeige euch das, wenn ich es geschafft habe oder ich... Ja, gibt es eine andere Option? Weiß ich nicht. Wir sehen es mal, nicht wahr? Oh, hallo. Jo, hallo. Yes, I got it. So schwer war es dann schlussendlich auch gar nicht. Oh, der Arme. Swiftmaster, you are defeated. So, this is defeat. Can it be? Oh, a shell so fast. Wonder of far loom. A buck whose pace could match my own. Though I said a simple course, you have proven its match and more. Take this small reward, Nimblebuck, and remember well our grand contest. Was? Rosary Necklace? Moment, muss ich nochmals? The challenge, the course, it shall be improved, yes, yes. The truest test is still to come. We shall fly fast together once more. Ja, du bist ein Arsch. Na toll. Ja, toll. Okay, ich habe eine Rosary Necklace gekriegt. Ja, toll. Also, wir schauen uns den neuen Track mal an. Nimblebuck. Yeah, we both know our previous run was only warm-up. Yes? Only a tiny test to prepare for the real match. Hohoi! Well, that match is now. A new track worth of your skill and mine. No longer merely a test. Meet the challenge and my speed full. Let us break through our limits and see what waits beyond. Na gut, also wir probieren es mal. Hallo. Los geht's.
Also gut, wir probieren es mal. Schauen wir mal, was dabei herauskommt. Ich habe keine Ahnung. Und los geht's. So, böser. So. Oh, oh. Okay. Okay, gut. Soweit, ja, ganz okay. Oh, habe ich jetzt diesen Ring verpasst? Wie ist jetzt das? Nein. Oh, da oben ging es durch und dann wieder nach unten. Okay, gut. Also. Wie machen wir das? So, Niederlinie. So. Ja, nehme ich mit. Okay. Also wir probieren es nochmals und ich bin gleich ruhig, dann könnt ihr mir zugucken. Ja, ist ja gut. Ja, rede du, ist Race. Ja, los geht's. Ja, und los geht's. Hier! Es war eine kleine Challenge, ja, aber machbar. Ist durchaus machbar. So, gibst du mir jetzt endlich... Truly incredible. What is the course? Did I lose focus? Or are you simply the bug I have waited so long for? Her of such skill that my wish could at last be granted. Another reward must be given for your speed, Nimblebuck. One deserved in full. Beaster! The challenge, the course, it shall be improved. Yes, the truest test is still to come. We shall fly fast together once more. Na toll! Also, Nummer 3 Challenge. Das gibt's doch nicht. Also, wir gucken sie uns noch mal gemeinsam an. Our last race was grand, yes, but I see now I set too mild a challenge for one as spiritually sprightly as yourself. I prepared only to race. But when you arrived, bringing destiny, in you my wish may finally be granted, the barriers of speed broken wide. Oh, hello, Todd. Are you prepared, Nimblebuck? The time is upon us. The final test for the swift and spry. Okay, also wir gucken es uns an. Um Himmels Willen. Natürlich war es zu einfach, wie ich es gedacht habe. Aber naja. Kriegen wir hin, meine Damen und Herren, irgendwie. Lasst uns das mal anschauen. Übrigens, wenn ich am Anfang das mache, dann macht sie so, nicht wahr? Okay, das ist ja schon mal ganz okay. Und jetzt, so. Oh, da müsste man so machen. Oh nein, das war die Windows-Taste. Ja, das darf natürlich nicht passieren. Okay, also wir schauen es uns an. So muss ich machen. So, okay. Soweit ganz okay. Okay, keine Ahnung, wie der da durchkommt. Und das geht so... Oh nein! Okay, was wäre da oben denn? Darf ich es kurz angucken, gehen? Da wäre dann einfach da noch durchgehen und dann sind wir hier. Okay, gut, also, ich probiere es und ihr dürft mir zugucken. Hier!
Hier! Hui, das war schon intensiver. Oh, vor allem, weil immer nur eine Seite zur Verfügung war. Oh, ja, da nicht. Oh. Never would I have believed a shell so fast in all of volume. Wonder of wonders. Ja, You have proven it, Nimblebug. Fulfilled my wish. Seen my pace matched and beaten my limits broken wide. Fastest in Volume wish granted. Wir haben's. Und jetzt gibst du mir was, bitte. und was ist hier? Wait, before you depart, your exceptional skill requires an equally fine reward. This shining shard of ancient mask is yours. Take it, cherish it, and know you shall forever have my thanks. I will. Und damit, meine Damen und Herren, haben wir alle Shards. Wir haben alle Shards. Das gibt's ja nicht. Krass. Wenn ich da mal gucken gehe. Jetzt ist es ausgefüllt. Hier, fertig. 10 Shards. Wir haben alles. Vollständig. An ancient mask carved from cold, pale ore. The mask protects the wearer, guarding their shell against damage. Nice. Cool, wir haben's. Ja, sehr schön. Ja, was ist das nächste, meine Damen und Herren? Jetzt haben wir das gelöst. Was könnten wir als nächstes lösen? Ich weiß es gar nicht. Ich weiß es jetzt gerade gar nicht. Lass mich noch mal kurz hier reingucken. Hier gäbe es noch ein paar Dinge, die man holen könnte. Was haben wir jetzt? Completion 88%. Ich könnte das da abgeben. Ich könnte ein paar Rosaries sammeln. Ich denke, das ist voll ausgefüllt. Obwohl, lasst mich mal kurz nachgucken. Gibt es ein weiteres Oil? Schauen wir mal kurz nach. Momentchen bitte. Nein, ja, ich habe es rausgefunden. Ja, es gibt noch ein drittes Öl. Das ist bei dem Festival of Fleas. Wenn ich das alles schaffen würde, dann hätte ich noch ein weiteres Öl. Das wird schwierig. Jetzt weiß ich, was ich da kriege. Aber, tja, das wird schwierig. Das da, wie gesagt, gibt mir ein bisschen Money. Ich habe immer noch extrem wenig. Das ist seltsam. Hier könnte ich ein paar Dinge vielleicht noch suchen gehen. Ecstasy of the End, Pain, Anguish und Misery. Das ist der Trobio, genau. Huch, Moment, was? Ach so, da, Ecstasy of the World. Das Bounce, das haben wir. Okay, alles klar, jetzt habe ich da gesehen. Da könnte ich auch mal wieder durchlesen. Das haben wir schon lange nicht mehr. Vor allem, ich könnte mal von unten her durchgehen, weil da gibt es immer so viele Sachen, die noch, also die ich vergesse. Obwohl, komm, wir machen mal eine kurze Rederunde. Für diejenigen, die das nicht wollen, wir reden jetzt da mal alle durch, damit wir das mal wieder gemacht haben. Hardborn Elder, tall creature with sharp senses, defends its herd with powerful legs and a sharp-tipped mask. Das wissen wir. Gut, da fehlt noch jemand. Das zeigt es mir hier auch an, das wusste ich nicht. Sehr gut. Dann können wir mal gucken. Verzeihen, wie viel das uns noch hier fehlen. Grr, the Outcast, den haben wir besiegt. Ach, der sieht ja so aus. Ist ja interessant. Huge yet stealthy Scar. An expert trapper and master of the undergrowth. His tracks and traps. It should have been obvious from the start this old hunter sought to draw me in. But what reason drove him to test himself so brutally? That answer, I suspect, I shall never know. Übrigens, wir haben mittlerweile 211 von 232 encountered. Da fehlen also noch ein paar. Last Claw, a light former hunter acting as the final line or defense before their mother. Their skill once saw them chosen, and I can plainly see why. They would have lived and trained only for this duty. Okay, alles klar. Ach, the Wisps. Short-lived sprite born of flickering flame. To live only a single bright moment, what would one feel? Is it glorious or only despair? Or could it be both mixed equal?
Das ist einer von denen. Burning Bugger, Many-Legged, ah ja, der hat wirklich mehrere, nicht Hosen, wie nennt sich das? Beine. Insect fanatically obsessed with flame. These ones somehow learned to call and guide the scorching wisps that share their thicket. Whether through dominance or reverence is unclear. Und das ist der Baum, der Father of the Flame. So sieht er also aus. Okay. Totem and God, built and worshipped by the burning bugs. The remains of an aged bug were housed at the pyre's heart. The structure suggested they wished for immolation. If so, I have seen their wish granted. Das weiß ich jetzt nicht, was das genau bedeutet, aber ist egal. So, Kurt Crow Juror. Aha, das war vom Summon, vom Crow Summon. Screeching Scavenger died black in mourning at the land's collapse. Weak, afraid, and aware of the imminent end, I understand their desperation, but my death will not prevent the coming fall. Tall Crow Juror. Elder Crowbug serving in a sacred ceremony. Curiosity saw me answer their summons, but I shall not allow them to store me long. I must work fast to fix my grand mistake. Squatch Crow Juror. Short Elder Crowbug eagerly serving in their court. They seek to slay their only chance at survival. Alas, any words would fall useless. I have only my blade to offer response. And the Crow Father, Lord and Justice of Farlum's Crows, delivers death to condemned bucks with his steel-plated beak. Did he recognize my part played in this land's void-strung state? If so, perhaps his judgment was not unfair. To these bucks I have brought much destruction. So, dann haben wir hier einen Stilkin Trapper. Das sieht mir nach Bidlewater aus, ich weiß aber nicht mehr, wo die waren. Doch, das war beim Endfight. Beim Endfight waren die. Trap setting buck carrying a pouch of sharpened long stakes. More bother than the bug themselves are the countless traps they have already laid throughout their caves. Und das ist Growl the Great, den haben wir noch gar nicht angeschaut. Ach, das sieht ja süß aus. Richtiges Froschgesicht. Chief and Chaplain of the Stilkin, forever raging against the citadel that chokes their caves and sees them suffer. This one's strength was much enhanced by stolen soul. They are not the first who try to hoard it, or to mold it towards such violent ends. Da haben wir noch 2, 3, die wir noch nicht haben. Da haben wir Sachen. The Crust Crawler, Softshell Scrambler encased in Coral. Das ist im Coral Tower, genau. Und da haben wir Crust Crag. Da kommen die hier. Und das ist ein Guy. Plop, plentiful drifter of a coral past. They once teemed around the tower in numbers immense. It is a rare chance to witness such a bountiful display of life. A Yuma, gelatinous coral drifter of simple mind and placid demeanor. A creature at its most basic. This one is no threat to me or any other. A Yumama, large gelatinous drifter chases away threats by hurling its bulk around. Dann, das sind die aus dem Coral Tower. Karaka, staunch and skilled blade bug of a once flourishing land lost to time. The core member of a powerful order, trained fearless and faithful. Theirs was a kingdom of warriors, one built upon their blades. Kakri, lithe, winged scouts frequently paired with their heavier brethren. Yagor, wide mask aerial attackers trained to act as a support for its grounded companions while remaining at range. Elita, leaping hunter of a bygone age, the swiftest of their sect, deftly skilled with spinned foreblades. Der Wurm, Waldwurm, coiled nest of charged worms, assaults intruders with bolts and crackling electricity. Barely a buck and possessing only basic thought, yet instinct alone proved enough to turn it deadly.
So, da haben wir vieles schon gemacht. Was haben wir hier noch? Ja, das war einer von denen. Drag Wheel. Shell of a small bug possessed by silk drags. The husk will stretch its silk to form a crude, crushing wheel. Living silk commanding a dead shell. An affront to nature and one all too common across Falun. The Unravels, das war der. Tormented will of countless husks made manifest in a pit of silk dregs. The souls of so many bugs, obsessed with silk, consumed by it, their pain shall forever remain in that pit. Even I do not possess strength enough to cleanse it. Clockwork Choir Bug? Haben wir den noch nicht? Oder war noch nicht fertig vielleicht? Bug forged of iron, rotor and cog. The automaton works tirelessly to maintain the core that houses it. Its core is filled with fine mechanisms, but that alone should not produce such a convincing mimic of life. Silk must also be used to animate this artifice, though exactly how I am not sure. Clockwork Cleanser. Stem shouting automaton, forged to clean the clockwork core and keep it free of infestation. An inspired use of steam. I must remember its construction when designing future tools. Clockwork Clapper. Da gab es, glaube ich, nur einen von. Rare automaton intended to perform the ringing of bells and cymbals in the depths of the core. I have not yet seen the bell this automaton is designed to ring, nor do I ever wish to hear it. Such a clamor would no doubt be unpleasant to experience. The Clockwork Dances? Wieso sind die hier? Habe ich das irgendwie übersehen? Automatons of impeccable construction welcoming entrance to their chamber with a display of deadly dance. Two clockwork bugs, and yet the soul seemed singular. A sad yet masterful imitation of life, imbued inside shells of iron. Vaultborn. Young acolyte raised in the darkest vaults, designed to ascend to the rank of scroll reader. These bugs have been driven out of their vault's recesses by Falum's black collapse. They are a nuisance, and I have only myself to blame. Scroll Reader. Ach so, so heißen die. Gilded servant of the whispering walls, born to read and recall the near endless scrolls of prayer. The Vault Keeper. High caste bug, responsible for delivering ceremonies and leading prayers for those beyond the walls of the whispering vaults. Most likely, this one's true charge was to root out and condemn those not seen as sufficiently fervent. Das war der Trobio, und dann wird das wahrscheinlich der Tormented Trobio sein, genau. Brood Mother. Haben die auch noch nicht? Mad Matriarch, doch, das haben wir. With this one vanquished, I hope to have jail this phase. I hope to have sped the end of that jail and its distasteful order. Driftlin. Gentle glider of Mount Fay. Its downy wings and cowl allow it to resist even the most cutting cold. This one would make a perfect pet, but for the freezing temperatures it requires for comfort. Mnemnord. Huge, flighted creature formed from coal shard. This larger form carries so much weight it can barely move from its place. Winged life seed. Mindless sac filled with plasmium. When broken, the plasmium can be consumed for its temporary benefits to health. Plasmid. Mutated young worm infected with plasmium. The new form displays potent regenerative skill. Falum shall quickly learn the curse of this substance. What benefits it provides can be swiftly overweighted. Plasmids. Es ist doch immer noch ziemlich viel, was da ist. Aber jetzt machen wir es einfach einmal durch, dann haben wir es einmal richtig durchgemacht. So. Plasmidas, large worm mutated heavily by plasmium. The creature has become fused to the roof of its cave, no longer able to move freely. In my home caves, when once this substance was allowed to flourish, I saw similar aberrations. This is wonder tainted strong with revulsion. Plasmified Zango. Husk of an alchemist's assistant, granted false life by plasmium.
He carelessly seeded these caves with that cursed substance. His final fate seems fair reward for these efforts, and I feel some sympathy. It is an alluring power. Leaf Glider, jetzt sind wir beim Green Prince. Fine winged fly that survives in flocks. Die sind schwierig zu catchen. Leaf Roller, pointed, scurrier, poising as plant life. Simple, graceful, another fine bug lost forever from these lands. Pendra, flightly insect that lives beside still waters. Though generally passive, their sharp masks can cause injury if carelessly blundered into. Pendragore, heavy insect that lives near large bodies of water. Its weighty body is best avoided. Clover stag, placid native of Verdania. Its height closely mimics the flora of its territory. Kindeneer, child of Verdania, fully capable to fight despite its young age. Verdeneer, darting warrior with sharpened forelimbs and heightened senses. Escallion, blindingly fast winged warrior able to launch pointed pinions from its forelimbs. Born with many tools I would once have desired for myself. Fortunately, I have trained hard around those limits. So, jetzt sind wir im Abyss unten. The Gloomsack, tiny and empty creature, barely a bug, swallows its prey whole and sucks their nutrients until nothing remains. Die Gargant Gloom, enormous tubular beast uniquely suited to living close to the void below. Void tendrils, lashing fragments of pure darkness shaped into sharpened tentacles. The void that will claim all things. In the barbed forms it chooses its nature can be the barbed forms it chooses, its nature can be seen clear. The void mass, dense knot of husks, bound tight by void-soaked silk. Silk and shells corrupted. That void seeks now to claim this land whole. Those poor shells are only the beginning. Und dann haben wir noch ein paar größere. The Bell Eater. Long dormant centipede, awoken and enraged by Farlam's crumbling collapse. A monster in the classic form of tales from youth. Its slaying was done as much by my fierce traveling companion as by myself. Lost Garmond, old night consumed by black thread. A tragic fate for a once honorable bug. Those void-soaked threads, their physical might is nothing compared to the corruption they wreak upon a soul. Pinstress, blade maiden of a once renowned warrior sect, survived long beyond the rest of her order. I like her for her willingness to teach and her spirit still strong despite a long age spent solitary. She has my respect. The Widow, das haben wir schon. Das haben wir definitiv schon. Dann the First Sinner. Ancient weaver condemned for a transgression lost to time. This one's husk held a masterful talent to weave silk into blazing runes. Throughout my life I have seen runes woven for many tasks. Was she the first to hone such skills? Und dann noch the Grandmother Silk. Das haben wir jetzt mittlerweile auch. Monarch of Falum and the primal source of silk. Heart of the haunting, long lulled to slumber and desperate to wake. The higher being's threads stretched throughout Falum, snaring its bugs and driven them to madness and discord. So, also es fehlen uns noch ein paar. Ich denke mal vor allem auch ein paar größere hier, die fehlen noch. Und ansonsten können wir irgendwann mal unterwegs gehen und versuchen natürlich auch... Moment, da fehlen noch einige hier. Das ist... Aha, das ist im Coral Tower. Da fehlen noch ein paar Coral Tower Dingens. Irgendwann mal auch Nu zu befriedigen, dass wir das ganze Ding haben. Das wird wahrscheinlich ein ganzer Prozentpunkt sein der Completion. So, jetzt aber, was könnten wir sonst noch machen? Ich würde mal sagen, wenn ich doch gerade hier bin, mache ich nochmals den ein oder anderen Versuch hier bei diesem, was ist das, die Songstress, oder diejenige, die singt da oben.
Ich probiere es nochmals. Vielleicht schaffe ich es ja. Wer weiß. Also, man sieht sich gleich wieder.